Сигәү. Нимә? Күрмәһең мине ҡул эшен эшләйем. Ҡамасаулама, әтеү биҙәген боҙам. Эшен эйәһе. Семәкәй тим. Сигәү ҙә һуңғы сәнғәттең бер төрөнә ҡарай бит. Эйе, сәнғәттең был төрөн биҙәү ҡулланма сәнғәте тиҙәр. Белгең килһә, элегерәк ҡыҙҙар ҡул эшен эшләргә аулаҡҡа йыйылған. Беләм, өләсәйем һөйлә торғайны шул. Әйҙә беҙ ҙә аулаҡҡа ҡыҙҙар саҡырайыҡ. Беҙҙе саҡырҙылар инде. Ҡайҙа? Барғас күрерһең, тик әле түгел, һуңғараҡ, тәүҙә биҙәү ҡулланма сәнғәте менән танышайыҡ. Биҙәү ҡулланма сәнғәте. Ҡалай оҙон һүҙ. Тел әйләнмәй хатта, аңлашылмай ҙа. Хәҙер аңлатам. Был һинең нимәле? Ҡулъяулыҡ. Дөрөҫ, ҡулъяулыҡты һин танау һөртөр өсөн ҡуллана алаһың. Биҙәкләп сиккәнһең. Биҙәү ҡулланма сәнғәте тигән атама шунан килеп сыҡҡан. Тимәк, сигәү эше биҙәү сәнғәтенә ҡарай. Өйрәтһәң, белергә тораһың тағы. Кешеләр, Айзилә, элек-электән ағасты семәрләп, төрлө һауыт-һаба һәм башҡа кәрәк-яраҡ эшләгән. Көнкүрештә ҡулланыр өсөн. Ағас тоҙонан да эшләгәндәр бит. Эйе, ҡайын тоҙонан яһалған һауыт үҙе еңел, үҙе уңайлы, аҙыҡты ла оҙаҡ һаҡлап була. Балды туҙ һауытҡа һалалар шул. Магазинда күрҙем. Эй матур, семәрле. Атҡыр ҡыҙ һин, Айзилә. Өйрәтеүсем шәп бит минең. Һынлы сәнғәт донъяһын 5 бармағым кеүек беләм мин. Ә балаҫ һуғыуы биҙәү ҡулланма сәнғәтенә ҡараймы ул? Әлбиттә. Эй, ул аҫалы балаҫтың аҫыллығы. Үҙе йомошаҡ, үҙе шифалы. Һарыҡ ененән һуғалар бит. Балаҫ һуғыу оҫталарына мин гел һоҡланам. Ана, ҡара әле, Назия инәйҙең ҡулдарына күҙ ҙә эйәрмәй. Аболовта инәй ҡайҙа эшләй икән? Дәүләкәндә. Их, эшен барып ҡарап торһаң ине ул. Күрһәттем бит инде, шул еткән. Ә минең өйрәнгем киләлер бәлкем. Сабыр иткән, моратына еткән тиҙәр. Һинең сәғәтең һуҡты. Өйрәнергә теләһәң, киттек ҡыҙҙар янына. Балаҫ һуғыусы ҡыҙҙарға сәләм. Сәүсемәкәй ҡысҡырма шул тиклем. Кешенең ҡотон алаһың бит. Сәләм. Иҫләнем, һин Семәкәй. Тап үҙе. Был минең ярҙамсым Айзилә була. Ә беҙ Алина һәм Аэлита булабыҙ. Әле бына икәүләшеп гобелен һуғырға әҙерләнәбеҙ. Гобелен? Эйе, гобелен ул ҡулдан һуғылған балаҫ картина. Эшәнеше буйынса балаҫҡа оҡшаған. Гобеленды алдан әҙерләнгән эскиз буйынса һуғалар. Эйе, бына минең эскизым әҙер. Ошо эскиз буйынса балаҫ һуғыр өсөн беҙ тәүҙә рамка алабыҙ. Рамканың өҫкө һәм аҫҡы өлөштәренә беҙ 5 мм аралыҡтағы уйымдар эшләп сығабыҙ. Хәҙер инде ошо уйымдарға беҙ еп урайбыҙ. Әйҙә ярҙам итсәле. Беҙ тәүҙә епте нығытып алабыҙ. Нығытҡас, ныҡ ҡаты ла булмаҫ өсөн беҙ уны еңелсә генә урап сығабыҙ. Бына уйымдарға ошолайтып эләктереп сығабыҙ. Икенсе варианты ла бар. Уныһын беҙ сөйҙәргә эләктереп күрһәтәбеҙ. Бына ошайтып сөйгә эләктерәбеҙ. Эшләгәндә бик һаҡ булыр кәрәк, яңылышмаҫҡа кәрәк. Епте урап бөтөү беҙгә хәҙер бик оҙаҡ була. Әҙер рамка бына ошолай була. Бына ҡара әле. Был урап бөтөлгән еп. Бында хәҙер беҙ һуға башлаһаҡ та була. Гобеленды һуғыу өсөн беҙгә махсус энә кәрәк буласаҡ. Ошо энәгә епте үткәреп, беҙ ошо тартылған ептәр араһынан алмаш-тилмәш энәне үткәрәбеҙ. Бер еп аша эшләйбеҙ, береһен ҡалдырабыҙ, икенсеһен үткәрәбеҙ. Береһен ҡалдырабыҙ, үткәрәбеҙ. Ептәрҙе үткәреп бөткәс, бына ошолайтып тараҡман нығытып ҡуябыҙ. Епте үткәрҙек, тағы ла дауам итәбеҙ. Бер епте ҡалдырабыҙ, икенсеһен өҫтөнән үтәбеҙ. Ниндәй ептән эшләйҙәр? Гобеленды беҙ иләнгән еп, һарыҡ йөнө,
Синтетик төрлө ялтыр-йолтыр ептәр, төрлө ебәк һәм юан ептәр менән дә һуғабыҙ. Ә беҙ күберәк иләнгән ептәр менән эшләйбеҙ. Мин дә эшләп ҡарайым әле. Әйҙә һуң эшләп ҡара әле. Әйҙә башлап ебәр әле. Берәүен ҡалдырабыҙ, берәүенән үткәрәбеҙ. Ана шулай артабында дауам итәбеҙ. Әйҙә әле хәҙер тарт. Тартҡас, беҙ аны тараҡман нығытып ҡуяйыҡ. Ҡыйын ғына икән. Ошо баллап картинаны эшләр өсөн күпме ваҡыт кәрәк? Бәләкәй гобеленды эшләү өсөн беҙгә 2-3 көн үтә инде ул, ә ҙур эшкә айҙар тирәһе ваҡыт кәрәк буласаҡ. Мәҫәлән, бына был эштең күләме 1 метрҙа 70 сантиметр. Мин уны 1 ай буйы эшләнем. Бына Айсилә Сәмәкәй беҙҙең тамамланған эш ошолайыраҡ булырға тейеш. Үткән йыл гимназияны тамамлаусы ҡыҙҙарҙың эше был. Авторҙар ҡояшҡа үрелеүсе көҙбағыштарҙы икенсе төҫтәр менән табырға тырышҡандар. Бик сағыу эш килеп сыҡҡан. Ә был эштә беҙ яҙ кисерешен күрәбеҙ. Бында ҡыҙҙар ҡояш, йәйғор, тамсыны һүрәтләргә тырышҡандар. Был гобеленды ҡыҙҙар төрлө иләнгән еп, бауҙар менән һуҡҡандар. Бик ҡыҙыҡлы композиция килеп сыҡҡан. Ә ни өсөн гобеленды һайланығыҙ? Был эш беҙгә күңелебеҙгә яҡын. Бәләкәй саҡтан алып ҡул эштәре менән шөғөлләнергә яратабыҙ. Ҡыҙҙар шул епсепрәк менән мауға инде. Ағас фәләнгә көсө етмәй. Яңылышаһың, Сәмәкәй, бына мин ағасҡа ла сәскәләр төшөрөргә яратам, ә һуңынан уны әсәйемә, яҡын туғандарыма бүләк итәм. Иҫләнем. Айлита һинең эштәрең конкурстарҙа ҡатнаша. Эйе бит? Эй, ә бына ошо эшем минең 2004 йылда халыҡ-ара конкурсында ҡатнашып 3-нсе урын алды. Ҡул эше онотолоп барған шөғөл ул. Элек һәр бер өйҙә, һәр бер ҡатын сигеү сиккән, шәл бәйләгән, бала һуҡҡан. Беҙ шуларҙы тергеҙергә бурыслыбыҙ. Күҙ нурыңды һалып эшләгән эш күңелгә яҡыныраҡ та, йылыраҡ та. Ҡала күп беләһегеҙ, мин Сәмәкәйҙе генә белгеҙ тиһәм. Бөтәһен дә белеп бөтөп булмай шул. Оҫталар менән юҡҡа таныштырмайым бит инде мин һине. Айлита менән Алина гобелен оҫталары ибит. Беҙ әлегә өйрәнсек кенә, ана Лидия Стратонованы оҫта тиһәк тә була. Беләм мин уны. Ярай, дуҫтар. Киттек сәйәхәткә. Ҡайҙа? Оҫтаның ижад донъяһына. Лидия Стратонова беҙгә ошо милли кейемдәге ҡурсаҡтары менән яҡшы таныш. Уларҙы оҫта күңел йылыһын, күҙ нурҙарын һалып эшләгән. Әле беҙҙең алда уларҙың 3-үһе генә. Оҫтаның әйтеүенсә, был ҡурсаҡта ул бай ҡатынды сағылдырырға тырышҡан. Кейеменә иғтибар итегеҙ әле. Ҡалай ентекләп эшләгән ул. Биҙәктәре сағыу. Сәс үргесе, ҡашмауы ни тора. Ә был ҡурсаҡ иһә йәш ҡыҙҙар кейемендә. Уны оҫта замансараҡ итеп теккән. 3-нсе ҡурсаҡтың алъяпҡысы шау биҙәк. Шул тиклем сәскәләрҙе нисек сигеп бөттө икән? Оҫта көнөн төнгә ялғап тир түккәндер инде. Белгегеҙ килһә, ҡурсаҡтар бик һығылмалы. Улар хатта ҡул остарын бөгә, ултыра ла. Ҡыҙыҡ ибет. Ҡурсаҡтары тере һымаҡ та ул. Күңел биреп яратып башҡаранға шулай ул. Лидия Стратонова һоҡланғыс оҫта. Шундай оҫта өйрәнсекһеҙ була тиме ни? Лидия Стратонованың өйрәнсектәре бик күп. Шуларҙың береһе Ирина Фәзлиәхмәтова. Ул гобелен һуғыу менән мауға. Әлләләләлә, был композиция йылҡы сыҡҡан культиватала. Халыҡ фольклорына таянып эшләнгән. Нисек? Шәпме оҫтаның эштәре? Иҫ киткес шәп, бик матур, беҙгә оҡшаны. Шулай шул. Мин беләм кем менән таныштырырға. Ҡупыраймай тор, әле эш бөтмәгән. Беләм. Алда семәр күргәҙмәһе. Ҡыҙҙар менән хушлашайыҡ та ҡайта һалайыҡ. Ҡыҙҙар, эштәрегеҙ уң булһын. Бала картинағыҙҙы һуғып бөтөгөҙ. Ярай, рәхмәт, тырышырбыҙ. Бында һүрәт кенә түгел, ҡул эштәре лә бар икән. Иң башта ҡул
Әйдә башла. Был Динараның эше. Әлләләләлә, ҡарәле, ҡалай матур. Илеш ҡыҙы Динара Ҡурамшина оҫта ҡулы икән. Ана, ваҡ мәрйендәрҙән ҡалай сағыу гөлләмә эшләп ҡуйған. Мәрйендәр менән һүрәт эшләү өсөн түҙемлек тә, таһыллыҡ та кәрәк. Динараның ҡул эше иҫ киткес шәп. Миңә оҡшаны. Тағы бер эш нимә әйтерһең? Тәк. Азат Әхмәтовтың эше. Төплө ҡағыҙҙан аппликация эшләгән ул. Тәүҙә фломастер менән ҡош һүрәтен яһаған. Аҙаҡ төплө ҡағыҙҙарҙы ваҡ ҡына киҫәктәргә бүлгеләп, йәбештереп сыҡҡан. Шуға ла ҡош күләмлерәк, ҡыҙығыраҡ күренә. Ә был аппликация туҡыманан эшләнгән. Көйөргәҙенән Ольга менән Юлияның эше. Ҡыҙҙар бик ҡыҙыҡ композиция уйлап тапҡан. Сиркәү манараһына төрлө төҫтәге туҡыманы ҡулланғандар. Ә әкиәт аты ни тора? Туҡымаларҙы дөрөҫ һайлаған ҡыҙҙар. Шуға сағыу күҙҙе ҡамаштырырлык композиция килеп сыҡҡан. Ә хәҙер сират һүрәттәргә. Ҡаралы ҡалай матур. Унарсы тип исемләнгән был рәсемде Хәйбулланан Саша Щуплов эшләп ебәргән. Йәш рәссам бик ҡыҙыҡ композиция уйлап тапҡан. Алғы планда уҡ һаҙаҡ аҫҡан һунарсы. Ә йыраҡта йәшен йәшнәгәндә бүре күренә. Төҫлө ҡәләм менән эшләнгән был рәсем иң сағыуы минеңсә. Был өйҙө бишәшле гөлйемеш эшләгән. Һүрәтен өй формаһында эшләгән. Шәп уйлап тапҡан ибет. Төрлө төҫтәге фломастерҙар ҡулланғас, бик ҡыҙыҡ ҡына һүрәт килеп сыҡҡан. Әлиә беҙгә натюрморт ебәргән. Фломастер менән төшөргән. Көршәгенең биҙәктәре төрлө. Йәш рәссам һүрәтен бик ентекләп эшләгән. Тәҙрә ҡурмаһы ла, сәскәләре лә, көршәге лә бик шәп Әлиәнең. Йылы һәм һалҡын төҫтәр ҡулланып эшләнгән был һүрәт композицион яҡтан да төҙөк. Нуримандан Таңһылыу Фәхретдинованың рәсеме. Йәй иҫтәлеген һүрәткә һалған ул. Фломастер менән эшләнгән был һүрәттә йәшел төҫ өҫтөнлөк итә. Һүрәттә леп-леп итеп осҡан күбәләктәр ҙә, ҡанат киреүсе ҡоштар ҙа, хатта терпеләр ҙә бар. Ҡаралы ҡалай матур ҡыҙыҡай. Йыян суранан Әлфиә Килдеярованың рәсеме. Милли кейемдәге һылыу башҡорт ҡыҙын эшләгән ул. Башындағы ҡашмауын да, сәс осондағы сулпыларын да, кейемен дә бик ентекләп, биҙәкләп эшләгән. Әлиәнең рәсеме төҫтәргә бай, сағыу килеп сыҡҡан. Иң сағыу һүрәтте Саша ебәргән. Ә иң шәп ҡул эше Динара Ҡурамшинаныҡы. Уф, арыным. Бөгөн эш күп булды. Хәйләләшә! Арыным тип тиҙ генә ҡотомаҡсыһыңмы? Нимәнән? Йә, бөгөн нимә белдең? Һөйлә. Һыңлы сәнғәтең тағы ла бер төрө менән таныштыҡ. Биҙәү ҡулланма сәнғәте менән. Бына минең ҡулъяулығым да шул төргә ҡарай. Тағы ла балаҫ, гобелен һығыуы, төрлө ҡурсаҡтар эшләү. Улар биҙәү сәнғәтенә ҡарай. Тағы ла ағастан, күндән, металдан эшләнгән әйберҙәр, биҙәүестәр, киләһе семәрҙә. Һөйләрмен әле. Ҡул эштәрегеҙҙе, һүрәттәрегеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Беҙҙең адрес Өфөк ҡалаһы Ғафур Рамон 1, Тамыр студияһы Семәргә. Хушығыҙ! Хушығыҙ!